Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bana birkaç soru geldi bu YouTube üzerinden de bu kamerayı nasıl bağlıyorsun, abi nasıl ses kaydı yapıyorsun diye. Ben de çok kısa bir video çekeceğim. Şimdi bildiğiniz üzere Action 4 kullanıyorum, DJI Osmo Action 4. Bu kamerayı almamın en büyük sebebi de arkadaşlar, bakın şu. Bu DJI Mic 2 diye geçiyor. Tekli satılıyor. Transmitter, bu sadece verici. Tek olarak satılıyor. Ben bunu Vatan'dan aldım. Yaklaşık fiyatı kaç lira? 5.000 liraya yakın bir fiyatı var bunun. Şimdi bu mikrofon da DJI Osmo Action 4 ile uyumlu. Bluetooth üzerinden birbirlerine bağlanıyor. Ve hiçbir kabloya gerek duymaksızın sesinizi kaydediyor arkadaşlar. Kamera zaten güzel kayıt yapıyor. Bir de böyle bir olay olunca ben hiç vakit kaybetmeden bu mikrofona da sahip olmak istedim ve aldım. Şimdi şu gördüğünüz klips, şu kısım mıknatıslı. Bunun da ben hemen içini gösterirsem kaskın. Bakın oraya, o köşede bir mıknatıs var. Hatta şöyle yapalım. Birazcık tabii tek elle zor oluyor bu işler. Evet, şöyle yapalım. Buraya bir 3M yapıştırıcı yapıştırdım. Onun üzerine gittim Bauhaus'dan bir şey aldım. Bunlar ayrı satılıyor, mıknatıs. Çok güçlü bir mıknatıs. Bunu da buraya bastığınız zaman zaten tutuyor. Yani bunu çıkartıp elinize de alıp kullanabilirsiniz. Ne bileyim, işte motorunuzda da mıknatıs varsa motorunuza koyarsınız. Oradan da ses alırsınız. Bakın hemen kapıyor. Çok da güçlü bir mıknatıs. Ben bunu böyle köşeye alıyorum. Ses kaydımı da buradan gerçekleştiriyorum abi. Çok pratik, çok rahat. Bu ikisini kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi birkaç soru geldiği için ben onun için bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Şu aparatı da Amazon'dan sipariş verdim. Yaklaşık vergiler dahil 600-700 Türk lirası civarı. Telesinin yeni çıkarttığı bir ürün. Kamerayı da böyle tersten bağlıyorum. Ters bağlıyorum ki çene hizamda dursun diye. Şöyle yandan göstereyim. Ters bağlıyorum. Onu zaten bilgisayara attığınız zaman o normal düz bir şekilde çıkıyor veya çıkmamışsa bile düzeltiyorsunuz. Sorun yok yani onda. Bu üçlü kombinasyonu kullanıyorum arkadaşlar ben. Teles'in DJI Osmo Action 4 ve DJI Mic 2 Transmission diye geçiyor. Yani verici diye geçiyor yani. İngilizce nasıl okunuyor bilmiyorum artık. Yani durum vaziyet bu abi. Benim kombinasyon bu. Bunun tabii ses ayarlarını falan çok bilmiyorum. Yani şöyle biraz sesi düşürmek gerekebilir çünkü kaskta biliyorsunuz çok fazla rüzgar alıyor. Ama kullanım şekli olarak abi harika bir alet. Ayrıyeten bunu iPhone'a da bağlayabiliyorsunuz. iPhone'a da yine Blackmagic diye bir program var. Onun üzerinden video kaydı yaparken otomatik bunu görüyor Bluetooth'tan ve iPhone'a da hiçbir kablo bağlamadan iPhone'dan ses kaydı alabiliyorsunuz abi. Bak, çok rahat, çok güzel. Hemen 2 dakikada öyle takıyorum. Devam ediyorum abiciğim. Olay budur. Evet. Bununla ilgili başka herhalde soru olmaz artık. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Herkes kendine iyi baksın, kendine dikkat etsin. Yine varsa sorularınızı alırız tabii ki de. Hadi bakalım. Herkese iyi günler.